Kaka, khwnamani nwng oro no thuo chao hwnwi. Amoni tei kisa sai khwnadi, buphuru simi nwng o jagao, o thaio, o mani asono hai thupaikha? Miya Mongolbar, miya Mongolbar ni simi, Mongolbar ni 12ta ni simi phai sokphai oro o hatai o, Bermura hatai o. Amani soi soi puja man khainani hinwi thang phai lai sunani yakung duwao hinwi yakung rubaio hinwi ang oro aswlai jakha ta. Acha. Hwnkhe aboni phole amani akriti mwkhang bo manjak ba bini shokti. Hwnkhe bobo ta lumdi. Lumyaui nwng mwtai puji mankha hinkhe nini sorgo lab hinwi se sa paijak hinkhe. Aboni bagwi ang bono sak bai mang bai khe bini bwsak gwnangwi no bini nogo phai puji phainani nangkha ta. Acha, hwnkhe nwng oro bwtwi khe chaiwi songwi bwtwi khe chai tongkha, kisa sai khwnadi. Chamani hwnkhe to uko oro o mwtai pujiui no lukurok je maninai hinkhe ba mo nok taisa kaham ma wngkha ba. Tini miya rogo 200 load rok kwlaio, tei tini phungo bo 200 load kwlaio. Hinkhe 50 teka mamang no kangbrwi kwlaikha. Nwng kiriya da o jaga? O jaga Saichung. O jaga khai soyung ama tongo hwnwi no, Krishna Bhogoban rok tongo hwnwi no asa khaiya ang kirimani kwrwi. Nwng oro je nini nangmani rwjai komol hoite tujak da tong? Tubujak no jotono lep tusurok hwnkhe tamokhe abo bowi maya kho, abo khachopjak bo khachopjak no hamya muya khlai choli tong ta thumani rok. Oboni age khe nwng boro tongmani? Oboni age khai Boltoli ni sub center hospital gana o nok tangmani, nok tangjak khungsa no khungnwi. Abo ponchayat nok ya pho. Aro Abo jara CPM ni sodaicho rok sabo. Abo mwtwi bipot kwlainai rok no soronathi phwnangnani hinwi abo nok tangjago hinwi sao. Hwnkhe nwng Hwnkhe Boltoli elekani borok khai sao ponchayat kwtal hinwi, abo mitha hinwi sao. Abo mitha hinwi sao ta na? CPM ni sodaicho rok sao, abo mitha, abo tatal. Nwng abo rokni, je sanai rokni bumung sai de mansa? O sanai rokni je, o sanai rokni hwnkhe ba sai mano, Harung Parani Santi hinjaknai bo belai khe a CPM ni sodaicho rokno sai mankugo ta, bini amalo no bo tangjago ta, a CPM ni amalo no. Acha. A nok rok chengjago. Hwnkhe a ponchayat nok tangma bo chini jaga se hinwi sao. Acha. Hwnkhe nwng aro Hwnkhe kubui no kubui chini jaga no kole kwlaio hinwi ani dara bo chengwi sao. Acha. Norok aro, hwnkhe nwng aro tangwi tong bwliya? Mul karon tamo nwng aro tongya wngmani? Aro tongya wngmani khe abo kunu karon kwrwi, aro ni tongya wngwi phaimani khai. Oro se sadhuna lab khainani hinwi se phaio. Aro ni kunu program kwrwi, nobo norjakya. Tamokhe ba ang se himnani dikdari wngwi obo omtwi jagao asroi wng phaio. Bitang chini borok bisas habya. Bisas habriwi phunuknani hinwi je ang bwkha jit kariwi oro tong phaio. Hwnkhe nwng keboni pokhe mane jolimung rok kwrwi ya bwle oro tong phaimani? Jolimung kwrwi. Ani ekdom poriskar se, jolima kwrwi, kebono bo bwkha dusi khaima bo kwrwi. Swlaimung bo khaima kwrwi, kebono ang dusi hinwi saya. Ang himnani dikdari wngjak se ang oro asuri wngo. Acha. Mo mai mui hwnkhe tini songkha alu bai tomato, niramis. Nwng sob somoi de niramis chai tong, mangso muiso rok chacha? Mangso mungso rok kai chasi chaphiya. Hwnkhe akra mukra rok bo chaya, bua wayung rok nosto wngo hwnwi, dunogo hwnwi chaya, niramis mangno choli tongo. Puja no khaina thangkhe to khwnamani niramis kwthar chawi nai ma khaio hwnwi, am bagwi se ma swngmani. Niramis mangno ang chawi o bas wng cholijak. Bwrwi phang sati khwai sipna kwlaio, aro 15 bosor tongbukha. Twi hwnkhe iko oro supply tongo, o school naro para. Aro thangwi khogwi naikhe na? Aro khogwi naharo. Hwnkhe nini thuma rok hwnkhe obo na? Kiriya na bwle na? Ani bwkha kirimani kwrwi, hwnkhe kebono bo nai khaima kwrwi, oporad khaima kwrwi, hwnkhe kirima bo kwrwi ta. Hwnkhe Sidi rok bo ang simi se nungo, hwnkhe jara o bas wngnai rok hwnkhe phai nung phaio thango ta, hwnkhe chwrai rokno hwnkhe ang kisa sao, norokni ma babu tongo, ma babu nukha hinkhe norokno hwn jagano ani oro ta nungdi. Sidi ang saichungno nungo, ang saichung nungmani phole jara nungwi o bas wngnai rok, bura boyosko rok phai nung phaio. Hwnkhe nono horo thampui rok wada warsa gunda rok swngna da nang? Gunda rok swngna nangya, thampui rok bo warya, hwnkhe thuka hwnkhe ri khaklubui thuba thampui rok warya. Nwng sidi ma nungmani karon tamni, mane puja Mahadev ni bok wngwi da ma nungmani? Sidi nungmani khai karon bwkha thaisa uansugo sadhuna topoisa o bwkha isthir khlai thang mano, chonchol wngya. Oh, boni ma swngmani. Meditate khai man ta. Meditate khai man. Bwkha chonchol wngya ta. Hwnkhe nungya hwnkhe bwkha aphari no chonchol wngo, jekhani makhani beraina bo muchungo, thangna himna rok bo muchungo ta. Hwnkhe mo sidi nungmani hwnkhe ekdom aram bo tongo, hwnkhe bisram khai khe to atkasa muktwrwi lai thango, atwi rok wngo ta. Acha, nwng miya to puila na? Hwnkhe tini nini ditiyo din wng tongo. Tini bai salnwi kwlai tongo. Salnwi kwlai tongo ta. Hwnkhe kunu ang a ponchayat o tongmani bo kunu kebono dusi khaibuya. Hwnkhe ang himnani pujana khainani dikdari wngma bai se ang ma phai oro. O jagani committee rok nono amtwi hai nugwi condition nai kunu chaplai kha borok bong. Chaplai kha, tini phungo phaiwi ano phaimani belai se hamjak bai kha. Belai hamjak bai kha na? Bai khe hamjak kha, sona nangya uino phai kha. Abtwi hinwi. Nini bai kunu thai rok uansuk borok? Uansugo, abo borok uansugwi tongo tabuk. Hwnkhe jaga omil wngwi barenda siming tonigra nono. Tarpore mo tosilo saboni jaga kwlai, obono kisa total khaina nango committee rok hinwi sao ta. Hwnkhe yang tei borok rok bwswk jora tei thang laiswi phai rok wngwi nwng nuk? Mane hor rogo koita jora tei rogo nwng hor, hor 12ta, 12ta 1ta somdino hopung sapung se laio kunu phuro tirthoni din hinkhe. Hopung sapung laio, miya to hor 12ta ni siming laimani hopung thruk wngkha borok laimani. Phiya borok lai phano ano khulum lango ba mwtaino khulum lango. Hwnkhe nwng thuphuru rok kunu osubida rok Osubida wngya. Kunu imang rok bo dul bul wngya. Dos rok da wngya. Hinkhe committee rok se taisa ulta uanajago. Nwng oro tongmani ek somoyo hamya chaya wngkhe sabo naikolnai obo swngo. Hwnkhe ama sao bini bor mansak ang nono kunu lum riya. Nwng chini siddhanto rio wngnani bagwi se chwngbo nono logi song songnani bagwi oro tubuo. Nwng ang nono tei kaisa kok swngna muchungo kha hai se. Nwng je sonyasi ni jibon romkha, je sadhu himnani hwnwi uansukha, buphuru simi nwng o jiniso kwrwngkha? Hwnkhe chwrai 10 bosor boyesni simingno Krishna Kali wngwi bojona khaidi hinwi sapaio. Kolio ang se, ang dal potili khlaiwi, chwlano bwrwini rup khlaiwi, dormono palon khai twlang rwo hwnwi sao. Hwnkhe tabuk nwng bo obo hai kheno chini mo dormono phuarwi twlang thangkha hinkhe nini ukulogo hwnkhe teibo phuarjaknai. Nini bumungno sara biswo bumung kasai tongo, computer o kasai tongo. Computer ni mwtai bo nini thani nojor wngwi thangkha. Atwi hinwi tabuk o computer ni bo jaga computer ni jugo kwlainani hinkhe mo sorok luto khiklai kha. Ama song. Ama song. Nwng atwi khe poito khaio ta. Hinkhe montri rok nuknani hinwi, kendro sorkar rokni je bodol tongmani nuknani hinwi ang sorogo phaikha tei. Somoino katongmani hinkhe iko obo hai khe gan rwchapjago, ba Mahadevni gan rwchapjago, amani gan rwchapjago khai 10-15 minute haino somoi lai thango ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhaino sidi rok nungwi, biri rok nungwi khai thanda khai choli tong ta, hwnkhe Thuna kai ba thunani, thuya kai ba thuya, aptwi rok khai choli tong ta. Nini poribar rok khe to tong? Nwng kunu somoyo kada kaijak kha nini jibono? Nini past no kisa sai khna di. Ani jibono to ang hamjagwi to 10 bai khai to khumala riwi kaijak ya kho. Tobe sikla tongo hinwi hima twi khai ang kisa bisa bisingni khe choli tongkha bwrwi bai. Aboni bisingo bwrwino kok khwnari maya wngwi ani ang no wngwi saichung wngwi haikha. Tak ani bwrwi bo tongo. Miya o swkango Bolkathalo bazaro thangwi mwkhwtwng phalwi tongma rok nugo. Hwnkhe ang kok swngbukha, "Nwng tei khochaliya da?" hinwi ano swngo bo ta. Ani bihik ta. Nini cherai rok le tongsa? Hwnkhe, "Ihi, ani cherai kwrwi bini khai tongo." Bini khe kwtham tongo. Chwla kaisa bwrwi kwnwi. Abo kaibaikha. Ang tongphuru no kaibaikha. Hwnkhe nwng osubida rok wngkha hwnkhe tomung no. Nwng sabono chanoknai, bwtwi khe a jinis no nwng handle tackle khainai. Bwtwi khe samloknai. Kunda uansukjak tong nini mind o, mane bokhorogo? Ani uansukjak tongo. Ani da Chontai oro pun boli khai tongo, bo sawas riwo. Bo paloito khainani hinwi bo sawas riwo. Acha, acha. Eko ani solar light rok tongo, torch light rok, andra gundra wngsugo. Bo hambai, kakam.